volunteer u yarah ya ka khlam yong ka Seiñ Raij. To, hadien wa da lai ka khlam yong ka Seiñ Raij, kyrpad o ya kiwi kiwi ki unit club wow sñiawbha phi vote u rah ya ka rot yong phi kawi hadien kawi. Hello. To, da yoh donation ni, ka u Warling Dkhar, 500 tyngka, Ridiang Dkhar, 50 tyngka, Seiñ Raij Permanent Unit Dong Wah Chnong, 500 tyngka, Kwang Rymbai Mihmyntdu, 50 tyngka, u Doctor Elisar Suchiang, 2000 tyngka. Khublei chiboon neibynta i jingnoh synñiang yong phi. U Blai Kynrad u emlang pa phi, u yoh i phi dei chait dei nang, u yoh i phi dei man khih man khan, yow man hi ka yung ka sem, kawa ya bang kawa ya suk, baroh chi yung chi sem. Dei ni kyntien, khublei chiboon chi hajar ngooh. Tæ lada dang em kiwa kwah u e donation, u sñiawbha phi wan e hapoh kani ka dara, neibhah ka Seiñ Raij yong i dang boon ki jingdawa, tei tei smat yong phi la dang yoh i phi yow, wa dang boon bha ki jingdawa yong i napoh ka Seiñ Raij yong i. Khublei chiboon chi hajar ngooh. kyrpad, wa em kawi ka kong wa wiar ka mobile Oppo, tæ kyrpad ko lada em kino kino kiwa chem ka, u sñiawbha phi wan e heini ha office, tæ daw em hi ka jinge sñiawbha yong ka, na liang yong ka, wei kamjooh leh booh ko ka jingkyrpad ya phi. Lada ym sñiaw ne boon nu de phi e tæ ka phone na chem phi, sñiawbha pyndong tang ka SIM card. Tæ sñiawbha kamwa da wan ni phi chini, wan phi deiwa em akor em burom, dei tip ru tip lai. Kamwa da hikai ka niam ya phi, u ya burom kylliang phi wi ya wi. Tæ sñiawbha manda chem phi ya ka tiar ka mata yong ki bru leh, sñiawbha u ya pyndong em katæ ka mynsiem tip ru tip lai. Hawa dang em hi i, hawa dang ksoh dang tbat i ya ka niam ka rukom, tæ em katæ ka jingsñiaw prah i, sñiawbha u pyndong ka. Tæ sa chisien kyrpad biang o, lada em kino kino kiwa chem ya ka mobile Poco, tæ sñiawbha u pyndong ka chini cha office. Na liang yong ka trei phone leh, daw e ki sñiawbha hi ko ya ka jingchem yong phi ya ka phone ko. Wei kamjooh leh, daw lada ong ko, lada ym ye de phi pyndong ka phone, sñiawbha u pyndong tang ka SIM card. To da yoh biang ya ka donation na u Hei Ngait 100 tyngka. Ka 600 Dongmukak, man ko kam ka syntu na jngai da chna. Ki jait ki kynja mih ki na ka tre wa kha kynmoo ham chah yalam bakla. Ki jait ki kynja mih ki na ka tre wa kha kynmoo ham chah yalam bakla. I stad i tip toh iwa emkaam tam iwa wanrah ya i pyrtuh ki aiñ ki jooh ki kyndon ha waroh khlem ñiaw chiliang u pynchong. Ki rong wa da wan, ki rong ki rup kiwa wan pynphuh pynpheiñ ya ka Behdieñkhlam yong u 2026 toh kini hapoh ka Unit Club Loompyrdi, Unit Club Mooknor, Unit Club Madan Thad, ka Unit Club Liarulong, ka Unit Club Muchot, Unit Club Phramer, wa ki kyntoit da man ki kamni, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Phang Rynam, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Loom Surok, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Um Changmu, wa ka Mukoi Chyrwang, kamjooh leh wa ka Suchiang Poh Sayong. Na ki tnat, na ki ynru tylli ki tnat Seiñ Raij kiwa da wan pynphuh pynpheiñ lang wa i, na ka Seiñ Raij Pamanik da wanrah ko kamwa soo tylli ki rong ki rup, kawi toh ka rod wa pud ryngkat ryngkat wa ki khlam le tylli.